Nii, aga hakkame kohe pihta. No, hakkame pihta. Imeline saate kuulaja ja veel imelisem saate vaataja. Tere tulemast kuulama Sembrasi podcasti järjenumbriga ja 39. Ja täna on saate teemaks siis, kuidas turundada kaugelt. Räägin natukene ettevõtlusest ja elamisest siis võib-olla välismaal. Ja sellega on minule täna külla tulnud Krõõt Laesson. Tähendab, mina tulin sulle külla. Tere, Jaan! Tere! Ja jah, mina olen Jaan, teie saatejuht ja siis olen sotsiaalmeedia koolitaja, konsultant ja coach. Juba valav. Selle saate ma soovisin teha sellepärast, et aru saada, kuidas toimub turundus, müük ja elu välismaal. Et Krõõt on mulle mõnda aega tunnud ja tean, et on tegeleb siis Sri Lankal hosteli ja restorani pidamisega. Mõtlesin hullult, et kas eesti keeles on mingi paremat sõna selle jaoks, et accommodation marketing või midagi sukest või... Ma ei tea, jah, ma ütlen aasa, mu eesti keel on natuke konallik. Inglis keel on vist lihtsam juba. Ja, ja siis loodan, et seda saadet kuulates vähemalt ühel inimesel tuleb idee tulla Sri Lankale. Krõõdale külla. Jee, surfing wombat! Ja ühele inimesele siis tuleb idee näiteks Eestist väljapoole ka äripüsti panna, et tegelikult see ju on lihtne. Lihtne, muidugi, kui tahad, siis kõik on lihtne. Ja Krõõt on siis ettevõtte Surfing Wombats üks asutajatest. Tegite koos siis... Rominaga. Rominaga, just. Ja... Ja vabadal hetkel on siis siin lainetes näha ja üldse, et surfamisega päris kaua tegelikult. Ma arvan, esimest korda ma surfasin 8 aastat tagasi. Okei. Niimoodi, et piisavalt vist. Ja muidu oled sa siin ka väga palju külalistega jutustamas. Hästi palju peab jutustama ka. Kogu aeg ei saa surfata, peab jutustama ka. Ja viimane asi, enne kui ma seal pika sisse juhatu juures annan sõna või lähme teemade juurde, siis kallid saatekülalised, vabandust, kallid saate vaatajad ja kuulajad, et kui teil see saade meeldis või meeldib või meeldime saade meeldis, siis jagage seda ka enda sõpradega või mõnel, kes saaks sellest saatest inspiratsiooni. Krõõt, miks sa teed seda, mida sa teed? Ma arvan, et see on elustiili küsimus. Nagu me juba enne rääkisime, siis mulle väga meeldib surfamine. Ja samas mulle meeldib ka inimestega suhtlemine. Ja mulle ei meeldi külm ilm. Eesti on väga tore, aga ainult suveti. Ja sellepärast ongi minu ideaalne elu. Põhimõtteliselt on see, et ma olen talvel Eestist väljaspool ja suvel tulen Eestisse. Et tore on ikkagi perekonda ja kodumaad näha. Kliima osas on üsna üsna nõud, vist oled sama teeb pidi. Miks otsustasid hosteli ja restorani kasuks või kuidas see nagu tekis? Ma olen maailmas reisinud umbes 7 aastat, teinud hästi palju erinevaid töid, väga seinas seina. Ühesõnaga mööda maad hästi palju erinevaid töid. Jah, reisinud. Ja siis ma arvan, et see on hästi paljude unistus on teha enda hostel, kes ümber maailma reisivad. Ja siis siin ma nüüd olengi. Kõige tähtsam vist on leida inimene, kellega teha. Üksind on ikkagi raske ja pole nii lõbus. Ja me tutvusime Rominaga Austraalias ja siis me koos otsustasime. Ja sellest ideest, kui me hakkasime rääkima, et võiks teha selle hosteli, kulus selle tegemiseks umbes 6 kuud. Et hästi lühikese ajaga tegelikult. Ja kuidas Sri Lankale, kas Austraalias valisite Sri Lanka või teadsite ennem juba? Meil oli natuke ideed, et me tulime Sri Lankal tegelikult puhkama. Et Austraalias olime kõvasti tööd teinud ja siis me tulime puhkusele ja me olime 3 nädalat siin. Ja siis me läksime 6 ajaks mõlemad Euroopasse tagasi, mina Eestisse. Ja siis me tulime tagasi ja tegime selle hosteli. Kuidas sa kirjadaksid Surfing Wombatsit siis paari sõnaga? Surfing Wombats on põhimõtteliselt surfajate paradiis.
siin on noored, toredad, ka vanad inimesed, aga kõigil on lõbus. Ja kõik tulevadki siia põhiliselt selleks, et surfata või et tegeleda joogaga. See asukoha valik on ka päris super, et teil on siin kohe need kaks väga hea surfi kohta, et ei pea üldse jalutama ka. Või noh, ütleme, et jalutuskäigu kaugus. Ja, jalutuskäigu kaugus on. Ise oleme ka päris rahul. Päris hästi. Et ma ka oma tasemega ei ole enam sinna jõudud, et ka, et naudin juba seda, mis teil siin on. Noh, väga hea. Kõige alguses oli natuke raske. Kuidas sa endal, kuidas sa ise ütlema, kui teil sotsiaalmeedia podcastiga, et kuidas sa kasutad sotsiaalmeediat ja kas see on palju muutunud siis ja Sinankale tulemisest? Ja ma ütlen ausalt, et minu isiklik sotsiaalmeedia konto on jäänud natukene vajaka, et ma seal Instagramis, ma ei update enda, sest ma tegelen selle Surfing Wombatsi Instagramiga ja siis nagu enda selle Instagrami tegelemisega ei jää nagu aega. Mm-hmm. Eks siis, kui ma Eestisse tulen, siis ma hakkan neid storiesid seal tegema, kui rohkem aega on. Aga rohkem Facebooki kasutan, hästi paljud inimesed kirjutavad. Mm-hmm. Samamoodi on tegelikult on see juba tegelikult nagu meilidele vastamine on tegelikult Facebooki suhtlus. Mm-hmm. Et palju kirjutatakse personaalselt ja palju kirjutatakse ka Surfing Wombatsi lehele nagu. Mm-hmm. Et vaatamata sellele, et siia tulid, et siis internetist otseselt pääsu ei ole? Ei ole, jah. Ja teil üks jooga õpetaja proovib sinna, mitte internetis olla. Tal ei ole telefoni. Nii, aga sinna hankale tulite puhkama. Kohe siis teadsite, et see koht on nüüd see. Jah, eks me igagi mõtlesime sellest, nagu me otsisime palju erinevaid kohti, me käisime ka erinevates kohtades ja ma arvan, enne kui me selle koha valitsime, siis ma käisin vähemalt 200 kohas. Okay. Et see ei olnud päris nii, et tulin kohe siia ja siis leidsin selle nagu koha. Aga Midigama oli see, et on just mõeldud nagu minul endale. Mm-hmm. Nagu, et minul endale sobib see koht. Väike küla, see on head surfi kohad ja noh, enda põhjalt otsustad ikkagi, et vibe on hea, sest et sa ise elad ka siin. Mm-hmm. Te selle peaga ei ole ka mõelnud, et te ei ise elate ka siin 20 liha või? Jah. Kohepeal on selline tunne ka, et üriks mõne koha kõrvale või noh, et ise kolida nagu mõjale. Jah, ikka. Ma arvan, et järgmine aasta ongi. Et natukene teistsuguse töökorraldusega. Sest et öösiti siin on see probleem ka, et palju teil on öösiti probleemi või tekib mingisuguse probleeme. Keegi tuleb taksooga, keegi tuleb, vesi ei tööta, elektor läheb ära, turvamees jääb magama. Siin on palju asju, mis öösiti võib juhtuda. Ja selles mõttes, et see on 24 tundi tööl ja see on natuke intensiivne. Mm-hmm. Aga... Ja Helle nägin ka siit, et Facebookis siin, et keskeöösel kirjutasin mulle praegu pikad tööpäevad. Nii, aga nüüd olen saate kuulematel, okei, okay, noh, et nüüd välismaal niimoodi minna, et mis oleks ükkene esimene samm üldse, kui mõelda, et ma nüüd tahaks panna üldse? Sa pead uurima kindlasti legaalseid asju kõigepealt. Kas on võimalik teha? Kuidas on võimalik teha, kellega peab tegema, noh, advokaadiga pead rääkima. Kas sul on võimalik saada viisasid, et sa ei saa päris. Kuigi osad teevad niimoodi, et tulevad turisti viisaga ja siis teevad turisti viisaga firma, aga see ei ole jätkusuutlik. Mm-hmm. Et see on üks kõik, kuhu te lähete. Mm-hmm. Noh, neid kohti maailmas on hästi palju, et kõigepealt alustada üldse, kas on võimalik. Mm-hmm. Sest et hästi paljudes kohtas on limiteeritud see... Taitsis peab ka olema sul mingi kohalik, eks? Jah, Indoneesias peab olema kohalik ja noh, kõik need asjad, et see on suhteliselt kõige tähtsam. Koht oli valitud, kuidas siis, mis olid esimesed turundustegevused, mis te tegite? Täiesti nagu kohas, kus te kedagi ei tunne. Nii, kõigepealt meil oli lihtsalt otse müük. Me läksime põhimõtteliselt, me saime koha. Kohe kui me saime, siis me hakkasime oma tube müüma, läksime surfates. Okei. Okay. Surfad, räägi kellegagi, kutsuta siia, tuleb. Oled restoranis, näed kedagi, räägid. Kõik oli lihtsalt põhimõtteliselt otse müük.
Ja siis pärast seda tuli niimoodi, et sõbrad hakkasid juba soovitama. Mm-hmm. Need, keda siis kutsusite nende sõbrad siis edasi? Jah, ja need, kes siin juba olid, siis nemad kutsusid kedagi teist. Kõik nagu suus suhu oli hästi palju alguses. Mm-hmm. Et meil ei olnud mingit turundusplaani ja suurt kava ja et mis nüüd saab. Ja, et lihtsalt lendasin peale ja vaatasin, mis läheb. Ja mis hetkel, ütleme, sotsiaalmeediat kaasasite turundustegevustesse? Facebooki me avasime umbes kuu aega pärast seda, kui meil oli juba külalised olnud siin. Mm-hmm. Ja siis me mõtlesime, et oleks pidanud varem, aga meil ei olnud fotomaterjali ja meil ei olnud midagi. Siis me mõtlesime, et, no, et las praegu olla siis sõbrad ja siis me hakkasime seda Facebooki lehte nagu promoma ja propageerima. Kas see oli esimene siuke kanal? Jah. Ja. Facebooki esimene kanal. Kas sa tagantjärgi teeksid varem selle lehe või hiljem? Jah, kindlasti võib juba alguses teha, kui sul isegi kohta ei ole ja kui sul on idee. Mm. See on tähend kinnituseks. Jah, täpselt nagu. Ja millest nimi tuli? Nimi tuli sellest, et me olime Austraalias ja reisisime Romiinaga koos ja meile väga meeldiv vombatid. On tunda. On tunda. Ja mäletad ka, mis need esimesed postitused üldse olid? Ma arvan, et esimesed postitused ikkagi olid meist. Mm-hmm. Et meist ja põhimõtteliselt alguses me ise nagu müüsime põhimõtteliselt ikkagi ennast, sa müüd enda identiteeti, et sa oled siin ja sul on äge ja sa käid surfamas. Mm-hmm. Ja see tõmbab nagu inimesi kaasa. Et... Ja kas oli siis niimoodi, et sina tegid Eestis... Romiina tegi Itaaliasse ja siis tegite üle Itaaliasse, siis Austraaliasse tegite siis koos või kuidas te nagu need, kuidas siis oli nagu kellel Sri Lankal nagu siis nagu näitate neid postitusi, näitasite neid postitusi? No see oli noh kõige rohkem, kes kõigepealt hakkavad lehte likeima, siis on ikkagi sinu sõbrad mm-hmm. ja friends, tuttavad. Friends, fools and family. Jah, friends, fools and family, need kes raha kannavad. ja siis nemad, need oligi, mul on noh, üle maailm on ikkagi sõpru, et see ei ole päris nüüd, et ainult Eestis ja noh, oligi, et Eestis, Austraalias, Itaalias, Rumeeniast, noh, et Ameerikast. Hästi palju oli eelmine aasta tegelikult neli inimest vähemalt tuli, keda ma olin oma reisimiste ajal kohtunud kusagil. Et, oled niimoodi. Hea mulje jätnud. ma üritan, eks? Tuled see teisel poole maa kere. Ja ehk siis, sellega seotud, kas sihgrupp pigem otsid teid või teie otsite sihgruppi või kuidas see käib? Aga see on jah selline nagu raske küsimus, et me tahaks, et meie sihgrupp oleks hästi selline sotsiaalne, vabameelne inimene. inimene. Et meil on tegelikult olnud siin 60-aastane mees, kes... on hästi nagu integreerunud ja meil ei ole see vanuse nagu vanuse vahet, aga sellest võib aru saada ka, et Surfing Wombats ei ole luksushotell, me ei paku siin nagu pakettreisi. See ongi mõeldud nagu inimestele, kes on noh, iseseisvalt tahavad nagu fannida. Ja siis noh, seda kuvandit me oleme üritanud edasi anda, aga noh. Me vahepeal sattunud siia sellised külalised, et nad on kas te ise peab mõtled, et võiks nad ära minna või vastupidi, nad ise on nagu siis pettunud peale esimest tööd või kuidas? Kindlasti on juhtunud. Aga see on, ma arvan, seda eelmine aasta nii väga juhtunud, kui tulid ainult nagu me tuttavad ja Facebookist inimesed. Mm. See hakkas tulema rohkem siis, kui me hakkasin booking.com-i kasutama. Mm. Et siis noh, tulevad inimesed, kes võibolla, see mõttes, et see on ikkagi hostel ja meil on öörahu kell 11, aga inimesed käivad ikkagi väljas ja natuke läljavad ringi, et midagi pole teha. Et see ongi nagu tekitav vaibi, et ta ei ole päris juge resort, et sa lähed sinna. No ma kalla. Action on korralik. Et selles mõttes siis ütleme, booking osas siis läheb natuke rohkem kontrolli käest ära, et siis tuleb need, jah. Mis, kuidas üldus olete käitunud siis niimoodi, kui satub siuksed
selline klientuur, kes ei soovi. On kõik tegelikult teretund või siis igaüks ise vaatab, kuidas on? Ei, kõik on absoluutselt teretunnud. Ja siis osadel on ju ka niimoodi, noh, endal on ka elus juhtunud, et sa lähed kusagile ja sa võib-olla kohe ei sobitu või sa ei leia seda vaibi, aga siis natukse aja pärast sul hakkab hullult meeldima. Noh, osad inimesed ongi rohkem introvertsemad või... Aga... Noh, muidugi on ka inimesi, kelle lihtsalt ei ole meeldinud ja siis mis sa ikka teed? Naeratad ja ütled, et pole hullu. Noh, sa saad ise ka aru, noh, et midagi ei juhtu. Mis on ettevõtte poole peal suurim väljakutse on? Ja kindlasti inimeste juhtimine ja leidmine, töötajate leidmine. Hästi raske. Ja praeguses ongi nagu, ja me teeme hästi palju tööd ise. Mis on, noh, ise tehtud, hästi tehtud, aga ka natuke ei ole jätkusuutlik, et me peame rohkem delegeerima ja rohkem leidma häid töötajad. Natukene rutan siin ette, kas on siukene äri, mis sa nagu oled mõelnud, et mida, 5 aasta pärast sa lähed, ma ei tea, Tenerifele paned seal järgmise koha püsti? Jah, ja me mõtlesime äkki, palju mõtteid on. Ehk nagu need on ainult ideed ja rääkimised, aga me tahame kindlasti võib-olla teha ühe Euroopasse ja ühe võib-olla kusagi veel Aasiasse või võib-olla ühe veel Sri Lankale. Ja meil, noh, me ei mõtle seda, et 5 aasta jooksul me peame siin olema kogu aeg kätt hoidma, vaid et see oleks nagu rohkem ise majandav, aga praegu muidugi, noh, ettevõtte algus aastatel on see suhteliselt võimatu, aga kui siis töötada süsteem, mida me üritame järgmises aastas teha, et juhtimine ja delegeerimine kõige raskemad. Humans. Reklaami poole pealt, et palju te tasulist tegevust teete või kuidas nagu palju peab olema sellest eelarvet, et turundada ennast? Teeme hästi, hästi vähe tasulist tegevust. Me oleme üleüldiselt teinud väga vähe planeeritud turundustegevusi. Me teeme turundust, noh, iga päev me postitame põhimõtteliselt Instagrami või Facebooki pildi. Aga tasulist me tegime 6 aega tagasi tegime restoranile. Et panime sinna pitsa pildikesi ja siis põhime selle sponsord, et noh, valisime need sihtgruppid, kus me tahame ja targetisime siis seda, kes siin Sri Lanka ringi käib. Ja ma arvan, et toimis tegelikult, sest et osad tulid. No üldse, et noh, üritame alati küsida, aga kus te teadsite Instagramist. Aga noh, võib-olla nad tulid niisama Instagramist ka. Et siin Instagram, ma arvan, et siin nende reisijate ja turistide osas on hästi kõik istuvad seal. No ne kõigi nagu, noh, ütleme, mõnel on arvuti kaasas, eks ju, aga tegelikult paljude reisijate ei võta arvuti kaasa. Noh, või on siis iPad või nutitelefon ja siis sealt tarvitakse peamiselt. Ja noh, mis ta on ju mõnus mugav, et palju ilusid pilte. Ja ei pea otsima. Inimesed on nii laisad, et nad tegelikult ei viitsigi enam nagu googelda noored inimesed. Siin on arjunud, et nad tegelikult võtavad selle hashtagi ja vaatavad, mis seal tuleb. Ma olen päris paljudega rääkinud, et kuidas nemad leiavad kohti, kus olla. Aga muidugi hästi, kõige rohkem on ikkagi see suus suhu. Et kui keegi ööbib siin, ta läheb teise kohta ja siis alati tuleb keegi kellegi soovitusel. Et see on nagu põhiline tegelikult, aga no, eks Facebook ja Instagram nagu aitavad ka palju. See huvitav, et kuidas hea asi levib, eks ise enesest. Mäletage ise, kui tulime, planeerisime siis Sri Lankale tulemist ja igaüks siis, peaga igaüks küsis, et lähete kohe Krõõda juurde või tervitage Krõõta. väga hästi on see igates Eestis läinud levima. Minu tutvus on kõnna seas. Väga hea. Meil oli novembrikuus Eesti meistri laine surfivõistlused ja siis meil oli siin umbes 30-40 eestlast. Kõik ei ööbinud siin, aga eestlasi oli põhimõtteliselt hostel täis ja hästi mõnus ja hästi ja vibe oli ja kõik jäi hästi rahule. Nii et ma arvan, et nemad lähevad Eestisse, siis räägivad kõigilega. On su vahepeal suge Eesti igatsus, Eesti keele igatsus ka? Et... Jaa, ma arvan, ma peaks rohkem raamatuid lugema eestikeelseid. Et mul ei ole seda tehnoloogia kindlit ega asja, aga siis
vahepeal ema ikka saadab raamatust. Aga ema tunneb nagu enese väljendusoskust nagu parandada. Aga Eesti igatsused otseselt ei ole. Nagu et tahaks nüüd hullult Eestisse tagasi minna. Mulle väga meeldib Eesti, aga mulle meeldib Eesti suvel. Aga talvel liiga pime ja liiga külm. Kus sa Eestis soovitaksid, ütleme inime, kes ta ei saa Sri Lankal tulla, kus surfamisega alustada? Eestis peab ikka Väänasse minema. Kus Hiiumaal? Ei ole, see on Tallinna lähedal. Okay. See on umbes 25 minutit Tallinnast ja Väänajõesu. Väänajõesu, see on hästi kuulus kitesurfi ja windsurfi rand ka. Ja seal vahepeal on. Paar Eesti bossi tegid seda Jou brändi, tegid ise neid surfi laudu ja nemad promosid laine surfamis päris kõvasti Eestis. Et tegelikult meil on nüüd ikkagi märkimisvärne punt, kes tegeleb sellega. Ja et olekski tore ju, kui Eestis võtad ühendus kellegagi ja kõik lähevadki koos. Misega mul oleks peaaegu 30 aastat, et avastada surfe, et kuigi lumelauaga 15 aastat nagu sõitnud ja 20 aastat. Ja siis... Et mõtlesingi, et mida ma varem siis tegin lõunama reisidele. Kuidas sa sain surfit olla? Nüüd sul on see pisik käes, nüüd sa ei saa sellest lahti, see on ka oma ette probleem. No jah, aga vähem, jah, et niisemast tavalisse kohta ei taha enam minna, eks, kus lained ei ole. Offline, online tegevuste tasakaalu mõeldes, et teil on ägedalt nagu kleepsud, et ma tean, et just mõni ettevõtte on siuke, et läheb all in, eks ju, et kõik läheb nüüd online, eks ju, et aga tegelikult unustatakse tihti siuksed nagu traditsioonilised asjad ära, et nagu kleeps või Et siin Sri Lankal, noh, siin ongi hästi inimesed näevad, vaata, see on mingisugused kindlad kohad, kuhu kõik inimesed lähevad turistidena, eriti meie sihtgrupp. Ja seal, kui sa näed mingisugust kleepsu ja asja, siis juba hakkabki väike brainwashing pihta. Ah, surfing bombas, ma tean küll. Aga eks meil järgmisest aastast on plaan rohkem teha nagu särke. Meil on särgid ka, aga me ei müünud neid. Meil oli lihtsalt nagu enda jaoks, aga et tegeleda selliste asjadega, et särgid, kotid ja kleepsud. Räägiks restoraani turundamises ka natukene, et mis sa soovitaksid, ütleme, keegi kuulajal on tuttav ise on kuskil restoraanist öelda, et mida teha, et käima tõmmata või rohkem turundada? Ja see meie, mida me tegime alguses, oli see, et me lihtsalt läksime erinevatesse hotellidesse või surfilaagritesse oma pitsaga, mina ja Romina isiklikult. Ja inimestele meeldib isiklik kontakt. See on muidugi otse müük, see võtab hästi palju energiat. Ja, aga kui sa alustad või kui sa tahad käima tõmmata, miks me läksime sinna, oli see, et me tahtsime neile hakata deliverit. Kohale toomist pakkuma, pizza kohale toomist. Ja see toimis päris hästi, sest et me tegime seda 5 kuud tagasi ja meil on siiamaani paar klienti, kes iganädalaselt tellivad meilt. Plus, siis muidugi on vana ja TripAdvisor, mis restoranide koha pealt aitab. Ma ei kujuta ette, kui palju tegelikult inimesed tulevad TripAdvisorist, aga ma olen kuulnud, et osad on leidnud meid TripAdvisorist ja sellepärast tulnud. TripAdvisor, ma ootan, et restorani fookusega tugevalt pandud, eks ju? Ja see TripAdvisor meil on hästi alvasti praegu üle seitud, sest see ei ole tegelikult meie leht. Okei. Okei. Aga me oleme lastnud sinna siis, kuna me alustasime ja me oleme lastnud sinna... oleme öelnud, et kui teile meeldise kirjutage siis sinna TripAdvisorisse. Aga meil seal ei ole ka väga palju, seal vist on 22 reviewt või midagi. Aga nüüd, ma olen vaatanud, et nüüd on nagu rohkem nagu inimesed vahepeal kirjutavad. Ta peab vist öelnud ka inimesed, et kuule jätke meile tagasi sidet või TripAdvisorisse. Jah, me vahepeal ikkagi oleme pushinud seda, et jätke nüüd ja kirjutage. Aga samas, siin on jälle see Sri Lanka nagu suhteliselt väike koht, nagu see turisti piirkond ja niimoodi. Ja meie target on ju tegelikult nagu erinev, et siin kogu aeg sihtgrupp, kogu aeg inimesed muutuvad.
noh, nad tulevad puhkusele ja siis kuidas üldse on, kui sul tegelikult ei ole ju püsiklienti? Jah, et sul ei ole püsi... Jah, et nagu, et on nagu teistmoodi, et sa pead nagu kuidagi leidma nad. Aga siin on ikkagi osad, kes elavad ja on hästi suured fännid meil. Hmm. Ja siis hästi palju nagu inimesed ise promovad jälle see suus sugu asi. Hmm. Kuidas eestlane võiks Eestis turistidele turundada oma kohta? Kuidas eestlane võiks Eestis? Ma arvan, et... Oleneb sihtgrupis noortel kindlasti Instagram ja et panna siin, ma arvan, et Facebook võibolla nüüd, ma ei tea, kas sa tahad mind ära tappa. Sama ettevõtte, sama ettevõtte. Same. Ja, et kindlasti noortel on rohkem see Instagram ja niimoodi. Aga samamoodi on see, kõik on tegelikult, et me natuke mõtleme, et kõik hästi palju online, aga kõige rohkem tulemus toimib ikka see, kui sa lähed ise või saadad kellegi ja näiteks turistid tulevad ja jagad neile neid flyerid või mingi kuponge või noh, mis iganes asju. Et see otse müük vähemalt siin on hästi palju toonud kasu. Iga kord näiteks, kui sa lähed randa, sa teed selle väikse tiiru, räägid paar inimesega juttu, meil tuleb vähemalt 1-2 klienti. Nii, aga oleme rääkinud palju sest suhu reklaamist ja otsemüügist ja nii edasi, aga mis asjas on siis, mis levib niimoodi suhu? Suhu levib see, et siin on hästi äge olla ja inimestele väga meeldib ja inimesed tulevadki siia näiteks üksinda või kahekesi või kolmekesi ja kõik leiavad endale mingisuguse gruppi. Tegevuse, see atmosfäär. Ma arvan, et meil on, kõik on see lihtsalt, sa võib põhimõtteliselt igal pool ju, see on nii palju ööbimiskohti, nii ja. Palju majutuskohti, sa võid igal pool ööbida, aga siin on see, et sul on nagu rohkem seda, et sa leiad inimesi, kellel on erinevad inimesi, sa saad jutustada sotsialiseerumise aspekt. Mm-hmm. Et meil oli just kaks aastat tagasi oli ka teemaks kogukonna ehitamine, et mis sa tooksid välja kolm sellest olulist punkti, kuidas sina ja Romina olete kogukonda siin nagu sellest atmosfääri üles ehitanud. Mm-hmm. Et kui keegi tuleb, et siis me kohe üritame ta integreerida. Mm-hmm. Ja et ta istuks kusagil üksinda või kahekesi. Ja muidugi on erinevad inimesi. Näiteks, et osad tahavadki rohkem oma, et oleme. Me ei ole päris niimoodi, et nüüd sa pead sotsialiseeruma ja niimoodi. Mm-hmm. Aga me anname nagu aluse selle. Plus kogu see struktuur. On tegelikult see Wombatsi struktuur on välja ehitatud niimoodi, et sa mingi hetk pead inimestega nagu suhtlema ja sotsialiseeruma. Et ta ei ole see, et sa oled nagu suhteliselt eraldi ja see on nagu loomulik. Plus vahepeal me teeme, kui me tunneme, eriti kui me tunneme, et hostelis on nagu vibe kuidagi vajaka jäänud või kõik teeva kuidagi enda asja või siis me teeme nagu mingid üritusi. Mm-hmm. Noh, teeme seda trivia night ja sa ise oled ka käinud vist enne. Jah, inimesed riietusid enda aast. Ei väga tore, et pidada. Vaadake, ma ei teagi, kus ma olen edas peaksin ettevõtta Instagrami vist. Et sellised asju ja siis kuidagi see ise enesest juhtub. Et inimesed hakkavad nagu sotsialiseeruma, aga me oleme. Kuidas luua Tallinna vanalinna selline toidukoht, kus ma tean, et ma lähen üksinda, aga ma tean, et igakord leian seda endale kellegi toidu? Võt, see on hea küsimus, on ja. See võiks olla nagu selles mõttes, et kas ei ole Eestis sellist kohta? No ei ole väga, sa lähed üksinda, istud lauda ja siis sa jumala Eesti ei taha, et keegi su kõrval laual. No, asjas on ju see, et pannaks, noh, enda Hongkongi kogemas mäletan, et pannaks see nagu kõik järjest istume, eks ju, et vahet pole, kus tuttavad võõrlad. Et... Ja. Aga Eesti on see, et igaüks jumala eest no, oma lauda, eks ju. Yeah. No nii hul ka ei ole võibolla, aga üldjuhul tahetakse rohkem privaatsus kui seda koosolemist. Et... Tegel võibolla ei taheta, aga nagu sul ei ole see, see ei ole nagu sünnis see, et sa lähed kusagile räägid suvalise inimesega. Mm-hmm. Üldse, kas Eestis väga palju... Lähed suvalise juhu, jagame magustoitu. Jagame magustoitu. Ja see on hea äri idee tegelikult, sest et inimeste rohkem meeldib, rohkem inimesi on kogu aeg nagu üksildasem, on see kogu aeg oma selle nutimaailma ja interneti maailmas on ja, mm-hmm. ja tegelikult nagu see sotsiaalne suhtlus ongi jääbki natuke vajaka. Mm-hmm. Et tegelikult on hea idee. Mm-hmm. Tee ära. Tee ära, kui ma Eestisse tulen, siis ma tulen sinna kindlasti. Sõbrat või kas on reklaam või sõbrat teed vanalinnas seda
Naganagat. Seal oli nagu päris palju nagu sündmusi, aga ma ütlen, noh, seal ma tean juba neid inimesi enam vähem, aga kui ma nagu võõrana läheksin, et kas siis mul oleks ka. See on su huvitav mõte. Jah. See tima. Natuke oleks mobiilne versus desktop, et vist teie puhul on enamasti kõik nii kui mobiilis, eks ju. Ja kui oluline üldse disain või kuidas te seda nagu, et ilus pilt või logo või et kuidas te disaini poole pealt olete? Ja see logo, see läks meil umbes 3 kuud aega, et logo saaks valmis, sest meile midagi väga ei meeldinud, aga siis meil nüüd oleme sellega rahul. Me veebilehte oleme teinud nüüd ma arvan 9 kuud. On see üleval üldse? Ta ei ole veel üleval, aga ta on peaaegu valmis. Ma võin sulle näidata pärast, kui sa tahad. Ja, aga tal on see ka, jah, see on veel väiksed probleemid. Ja me üritame ikkagi natuke seda, et vahepeal, noh, kui Instagrami ka vaadata, siis meil on ikkagi suhteliselt naljakad pildid seal, noh, ise tehtud kassis pilte niimoodi, aga siis mõnikord me saame professionaalsed fotograafid ja head pildid ja pilt on hästi oluline, ma arvan. Ma arvan, väga-väga oluline on tegelikult disain ja visuaal. Ja Instas eriti see konkurents kuidagi nagu tehe. Jah, et saa lihtsalt panna sinna enda selfisid. Ma kui see toimib ka. See võib-olla toimib hästi. On keele kohta ka, et teil on vist enamus kõik on inglis keeles, et kas nagu see ongi by default ongi kõikides riikides nii või lihtsalt sattus nii? Ma arvan, et inglis keel on põhiline keel ikkagi. Et jah, selles mõttes, et kui ma teen Eestis restorani, kas ma peaksin instat tegema eesti keeles inglis keeles? Ja küsimus. Ma arvan, et olen, keda sa tahad sinna. Kui sa suvel teed ja turiste tahad, siis inglis keeles kindlasti. Ja kui talvel, siis eesti keeles, aga noh, sa ei saa vahetuda niimoodi. Et hakkan septembri poole peal tegema. Eestis kõik enamus, nagu olen, mis restoranis teed, aga kõik tegelikult räägivad väga head inglise keelt. Et miks mitte inglis keel? No kuidagi kurb on ka tegelikult, mis on suurem probleem, ma ei taha seal lahata eesti keele langu. Mis muid tüürist või platvorm olete kasutanud, mis nagu on teile edu toonud või üleüldiselt kas siis töö tegemises või turundamises? Et meil on banaanadesk, ma ei tea, kas see on tegelikult hästi spetsiifiliselt hostelitele mõeldud tarkvara, mis integreerib kõik hostelwordi ja booking.com bookingud ühte kohta, Airbnb, kõik, noh, kõik põhimõtteliselt platformid ühte kohta ja sa saad seal liigutada neid ja vaadata. Ja see on, ma arvan, teinud meie elu 100 korda paremaks. Ja neid platforma otsisin ka hästi palju erinevaid. Ei ole nii lihtne leida nagu. Kui keegi ei soovita, vaata. Ei ole nii lihtne leidevad, aga siis sellega ma olen hästi rahul. Banaanadesk. Selle saate siis, jah, banaanadesk külastada või paneme ka need saate jooksu mainitud lingid paneme blogipostitusele. Jah, aga see ongi, noh, spetsiifiliselt see ongi mõeldud nagu nendele, kellel on hostel või väikene külalistumaja. Ja siis me kasutame ka Wave Upsi. See on siis konkreetselt meie, mis on accounting, raamatupidamise jaoks. Ja eks nüüd on neid platforme rohkem vaja. Restorani jaoks meil oleks ka vaja järgmine aasta ikkagi nüüd, et me ei tee seda paperi kliatsiga, vaid et meil on nagu, et paneme kohe sinna. Nii, kui keegi oskab mulle head appi soovitada, hea platformi restorani jaoks, siis jee! Ma soovin mõni seik turundusest, mis sa sooviksid jagada. Seik turundusest? Või müügist? Ma pean mõtlema natukene muidugi. Seik turundust ja müügist. Mingit, ma ei tea. Konkreetselt, nagu selles mõttes, et ma alati ütlen, et
ma rääkisin enne, et tõin see näite välja, et me läksime nagu paljudesse kohtades ise pitsat viima. Ja siis osades kohtades, nad ei ole õnnelikud. Sa viid inimeste tasuta pitsat ja nad ei ole õnnelikud. Aga mingi, miks sa siin oled? Ja et, noh, et, ja et see võib su nagu natuke seda vibe'i alla tõmmata, et noh, et mida ma teen siin, kui ei ole, et kindlasti soovitus inimestele, kõik ei ole kunagi rahul sinu tootega. Sa ei saa rahuldada kõiki inimesi ja et ei tohi tunda nördimust selle. Väga hea soovitus. Kui sa algus tegite, miks te nüüd enam ei tee? Te teete nüüd ka vahepeal? Jah, võt, see ongi see, et me peakski me rohkem tegema, aga siis meil hakkas hästi minema restoranil. Siis meil oli niimoodi, et meil oli vahepeal jaanuari, kus meil kogu pitsat välja müüdud. Ja siis sul nagu tekib see, et sul pole vajadust. Ja siis nüüd on meil ka nagu, noh, kogu aeg on nagu hästi läinud. Et eks siis, kui natuke nüüd hakkab langema, siis peab uuesti minema. Et alati saab muidugi paremi. Ma ei ütle, et me oleme nüüd nagu maksimaalselt kõik on kogu aeg täis. Aga no, et tulebki tegelikult ennast pushida rohkem, et teha sellised asju. Ma olen ka enda puhul pannud tähele, et mõnikord lähed, teed mingit tegevust, noh, müügimõtööd või turundustööd, siis läheb juba hästi, just kui sa on nagu selle koodi täis, eks ju, ja siis unustad ära jälle kuni järgmise korra. Harrastad või niimoodi sageda, panna igal korra kuus nagu, et viim pitsat. Viim pitsat, jah, see on jah, selles mõttes, et see on õige, et tegelikult sinuga rääkides siin ka, et see kindlasti aitab, et peaks panema nagu eriti järgmiseks aastaks nagu panema nagu paika kindla turundusplaani ja nagu mõtestatud turundustegevused. Et praegu on ikkagi suhteliselt noh, endale siin kritiseerides ennast, et natuke nagu pillab alla need asjad, et teen kui tahan, et või noh, niimoodi. Aga. Must ka alguse värk minust, et see on lihtsalt asjad loksuvad oma moodi nagu paika. Ja. See on kaks nagu, et on korporatsioonid, kellel on kõik plaani järgi, eks, ja siis on nagu te olid ikkagi veitsate ka nagu startupid heas mõttes, et või see nagu mitte kui teinud. Jah, mitte. Aga ikkagi, et need asjad nagu loksuvad iseenest nagu paika, et siis ma arvan, et hea naati siin nagu vahepeal olla, et natuke on see kaost või innovatsiooni ka, eks? Ja no mingid süsteemid ka, mis aitavad sul olla, et kogu see asja nimeliga tööle panna lõpuks, et noh, sul tahtsalt äri teha, eks, ja siis sul peab olema see võimalus ka vahepeal või lõpuks ka välja astuda, eks, kui sa sooviksid. Täpselt. Nii, ja surfist ja Sri Lankast. Surfist on minu lemmik teema. Natuke ma ilmselt Eestis Savannaseks alustada. Eestis pigem kalipsoga, kui pole vist vaheta. Suvel, kui on sooja tiima, no mina ütleks kindlalt, et kogu aeg tuleks 5 mm kalipsa olla, aga võibolla ma olen selline külmakartlik. Aga saab ka ilma kalipsate ja eriti Vääna jääsu, kui sa Tallinna lähedali, siis kindlasti teha nädala vahetuseks minna Kalanasse. Eriti ilus koht, plus Hiiumal siis. Ja eriti ilus koht ja kui hästi läheb, siis saad surfat ka. Ja alati võib ju, noh, tegelikult see mõttes, et Eesti ei ole ikkagi lainelava maa, aga alati võib tegeleda minna supiga sõitma või purjelauaga või lohesurfiga. Kõik need asjad tegelikult annavad koordinatsiooni ja juurde. Tead ka, kes käib seal Tallinki laevade laine püüdnus? Ja ma ise olen ka käinud. Mul üks sõbranna Helen Habakuk hästi propageeris seda. Tšau, Helen! Ja ma ise olen ka käinud. Eks ta ole selline naljakas üritus ikka ole, et sul läheb nagu umbes poolteist tundi, et sinna vette lähen noh, kodus tulemiseks ja kõikide asjade värgiks ja siis sa saad selle ühe laine. Aga see on hea ettevõtmine ka muidugi, vaata sõpradega. Miks mitte? Korra võib ära teha. Yeah. Ja aga nüüd inimene kuuleb seda Eestis kaugel surfil, et kas, mis on siis kolm asja, mida saaks kodus teha ja siis kui ta nüüd tuleb Sri Lankale, et kolm asja, mis ta siis siin peaks tegema? Ma arvan, et kõige olulisem on see, et sa vett ei karda, et nagu see surfamisega alustamiseks, et see ongi, et alguses sa saadki, sa saad kogu aeg natukene klopitakse sind. Et saad natuke isegi haiget ja see on kõik on normaalne. Surfamine on tehniliselt hästi keeruline spordiala, sest et su tingimused kogu aeg muutuvad. Ja lihtsalt mõelda, et tuled ja peab fun olema, et lõbus olema. Keep smiling vist on see põhiline. Yeah. Mida saab teha inimene, kes on minemas riiki, kus ta saab surfata, et kodus natukene harjutada? Surf on
selles mõttes ka päris füüsiline spordiala, et sa võid alati kätega harjutusi teha. Ja noh, üldse füüsiliselt natuke vormis olla, et see nagu aitab. Ujumas võibolla mõnes käia tujulis, et võtta eratreene näiteks kuuks ajaks. Jah, ujumine kindlasti aitab ja kõik asjad, kõik liigutamine tegelikult, kui sa oled nagu natukene vormis. No, võibolla soovitakse sükkas kätekorda seda palju. See on lihtsam püsti saada. Sina, sa oled nüüd ju alustanud siin surfamist, sa võid väga hästi jagada neid soovitusi. Mida võiks teha, mis sa tundsid? Kõuliaseid. Kükke, hästi palju kükke. Ma peale esimest teist korda surfates sain aru, et kükke on vaja. Hakkasin iga päev, iga hommik tegema siis hunnik kükke. Ja praegu on nagu naksti tule. et siis just see, et noh, mida madal on surfad, seda lihtsam. Kükke, kõuliaseid ja kätekordus. Suurepärane. No võt, sa tead paremini kui mina, kuidas siis kui on... Kui tuled surfama siia. Mis sa ise enda käes küsiksid? Mis ma ise enda käes küsiksid? Mis sa võid jagada? See on hea küsimus muidugi. Mida ma soovin jagada? Üleüldiselt või turundusvalgkonnas? Üldse. Mina isiklikult ma arvan, et kõik inimesed peaksid leidma rohkem aega, et... Tulle, et meie ühiskond on nagu muutumas nagu nii palju inimesed nagu sina või mul sõbra, mu vend. See ei ole enam see, et sa oled kogu aeg office'is tööl. Ja et see ei tähenda, et sa ei saa töötada. Sa saad siin ka töötada. Nii palju on nagu ameteid, kus sa saad tegelikult kaugelt töötada. Ja natuke inimeste lihtsalt ringi vaadata ja lihtsalt ringi sõita. See on vist... minu soovitus. Muidugi noh, inimeste on väga meeldib rutiin ka. Mugavus, jah. Mugavus on. Aga see on just ühike lõks. Ja et natukene lihtsalt pushida ennast. Et on jah hirmus, eriti kui sa üksi tuled. On jah hirmus ja et ma lähen nüüd üksi reisida, aga kui proovige näiteks kaks nädalat üksi reisida. Kas või Eestis? Kas või Eestis. Et hoopis nagu teissugune, et... Ja ei pea ka kogu aeg, nagu ise kui sul on kaaslane partner, et jätke partner maha ja mingi üksinda reisile. Te avastate nii palju enda kohta ja nii palju nagu ümbritsate inimeste kohta. Ja see hästi palju arendab, ma arvan. Et sa saad endast hästi palju teada, kui sa oled nagu üksinda. No, võibolla kuuletele, kes see idee olema, seda tahaks... neid guideline või step by step, kuidas teha, siis soovitan sellest raamatut nagu 4-hour work week, mis on siis Tim Ferrise poolt kirjutatud. Et seal, noh, see on kõik, kui sa tööd ka kontorist, on ka step by step, et kuidas siis ülemusega rääkida, et täpselt sõnad, et mida talle öelda, et siis ennast vaikselt kontorist nagu välja tõmmata, aga mitte siis ei lähenda tööd ära tulemist, vaid lihtsalt saame läbi Skype'i teha, internet on enamust aega siin olema. Enamust aega. Et olen kui mina saan siin mitu kuud juba toimetatud. Hästi paljud inimesed tundub neile, et nad kogu aeg räägivad, et nad ei saa reisida, sest et neil ei ole raha. Tegelikult reisimine ei ole kallis. Kallis on minna Eestis välja iga nädala vahetus ja käia söömas restoranides Eestis. Innad on irmkallid minu arust. Iga kord, kui ma tagasi lähen, ma olen šokeeritud. Et tegelikult lennupileteid saab nii palju odavalt. Holiday Pirates, vaadake. Ja minge kusagile. Seitama. Minge kuhugi. Sri Lankale. Jah, Sri Lankale surfing mom. Lõppu küsimused sulle kolm tükki, mis ma küsin taastat. Kuidas sa ennast täiendad, arendad? Ma loen hästi palju artikleid, aga oleneb, mul ei ole nagu selles mõttes, et fokuseeritud, et ma vahepeal sunnin ennast, mul on ekonomisti, maksan selle raha ja siis ma loen seda ekonomisti. Siis ma hakkan nagu huvituma erinevatest teemadest. Et noh, või siis kui keegi tuleb näiteks ja hostelis, tulevad inimesed väga huvitavad ideoloogiatega või nagu isegi inimestega rääkimine tegelikult. Ma olen tuleb siia, mul naaber või tegelikult ma siin kodurendin, siis tema ütles käest, et ta nagu, et kus sa reisid tahaksid, ei mina ei taha küll kuskil siit lahkuda. Aga samas on see, et tal kogu aeg see majamist välja teid, kogu aeg tutub uute inimestega, mõjalt majamist.
et nagu eriti äge on tegelikult rääkida kõikidest nendest nagu konfliktidest, meil on just Iisraeli inimesed siin, et nagu rääkida nendega. Nemad on nagu seal sees olnud ja neil on nagu hoopis teissugune see, mis sa oled nagu lugenud ja niimoodi. Aga noh, see on võibolla see üldine nagu maailmavaade, kui sa mõtled mõnikord, eriti kui ma Eestis olen, siis ma loen rohkem. Ja siis tavaliselt ma varastan isa tagant, varastan raamatusõid ja täiesti suvaliselt. Millisena näed sina maailma 10-20 aasta pärast? Oi, väga hea küsimus. Aga eks ma arvan, et on hästi nagu tehnoloogia põhiline. Eks ta ole niimoodi. Ja võibolla ta hakkab, nagu ma arvan, et siis tekivad need vastuvoolu inimesed, kes ei kasuta üldse mingisugust tehnoloogiat. Ma arvan, et hakkab tekima see trend, kus inimesed hakkavad tehnoloogiale vastanduma. Täna just tuli Facebooki see üks partner ettevõte, kes siis kasutas, noh, tuli veel, kuidas ta kasutas ja andme kaevandas inimeste andmeid, et nende, no põhimõtteliselt hajupesud oskab teha. Et we are being brainwashed. Jah. Aga jah. Ja, mis mõtlik, tehnoloogia nagu üks kuidagi nagu areneb, aga samas on see, et mõgi, et hea, kaks head asja kokku panna. Et olla siin väga lihtsates tingimustes ja tänu tehnoloogiale. Et siin praegu muidugi huvitav oli see, et Sri Lankal vaata, pandi see sotsiaalmeedia kinni. Mm-hmm. Kolmeks päevaks meil on siin nagu mässud. Mm-hmm. Ja muidugi sul on see applikatsioon, mida sa saad tõmmata, on ju, mida Hiinas on blokeeritud, VPN. Aga siis ikkagi hästi paljudel oli see, et nagu, nad ei viitsin või nagu, nad ei teanud, et võib seda applikatsiooni. Ja kõik nii paanikas. Facebook ei saa, Instagram ei saa. Ja noh, paljud siin olid, et algused esimesed paar tundi olid hästi, et noota, mida ma teen nüüd. Ja siis oli, et oh, kuule jube ja. Et pigem ma ise ka annaks nagu soovituse, võibolla kõik, kes seda saadet ka kuulevad, on hästi paljud sotsiaalmeedia huvilised ja et kogu aeg. Sul ongi noh, töö on muidugi ka, et sa elad nagu telefonis ja arvutis ja sa peadki tegema kõiki neid asju, aga et näiteks, et minna kas või välja, et reed õhtul minna välja ja jätta telefon koju ja proovi inimestega suhelda. Päris endal ka, noh, kogu aeg on midagi peab, kui telefon ei ole, on selline tunne nagu, et oleks haige või midagi. Jah, osad on suitsupakud, on telefon, ei saa ilma sellest nagu ära minna. Jah, nagu sul on see, et noh, oota, midagi ikkagi toimub seda ja tegelikult, noh, mis seal ikkagi väga toimub. Selle natuke läheb kokku, ongi kõige viimase küsimus, et soovita kuulejale üks tegevus, mida ta oleks pidanud juba eile tegema. Jah, see, ma vist, see ongi see sama tegevus, mida ma soovitaksin. Et unusta ainult reed õhtu. Mm-hmm. Unusta telefon koju ja mine sõpradega rääkida. Mm-hmm. See aske on ka mine, seda mine restorani, kus sa ei tunne kedagi. Ja kõige rääkida. Ja see on muidugi veel, et kui lähed kusagile üksinda välja ja vaatad, mis saab. Mm-hmm. Ja see ei tähenda, et peab pudeli viina ära jooma. Ja aga aitäh sulle, Gret. Aitäh sulle. Kui soovite olla kursis saatekülalise tegemistega, siis kindlasti järgige Surfing Wombatsi Facebooki ja Instagrami. Ja kas sul on endal mingi isiklik asi, mida sa kutsuksid ennast jälgima või ongi siis need Wombatsi kanalid? Ja kindlasti, kui isegi tahate ilusaid, toredaid pilte näha, siis jälgige Surfing Wombatsit ja ootame kindlasti, ootan kindlasti teid kõiki külla. Et midagi teistsugust, toredat, tulge Wombatisse! Aga jah, sellega ongi meie 39. saade läbi. Jee, 39! Aitäh kuuled, aitäh vaatajad! Ja saade sai siis teoks tänu mu telefonile, iPadile, arvutile ja ühele väga lihtsale kaamerale. Ja loomulikult siis aitäh saate kujunduse vastutaja eest Leen Urbale, heli eest hoolitseb Hendrik VR Lakeside Soundist ja Vildi tõi teie ette Ahti Kaskpeit meediusest. Aitäh! Meie taskuhäälingu eelmise episoodi saate kuulata meie kodulehelt, YouTube'ist, SoundCloud'ist, iTunes'ist ja kellel need kohad ei meeldi, võib mul otse kirjutada ja ma võin saata kõik episoodi
MP3-de lingid siis. Peatse kuulmiseni ja olge sotsiaalsed. Ja taga, pange kullu.